Sælverði og góðan daginn. Kristinn heiti ég og ég er skipulags fulltrúi Mosfellsbæjar. Þessi kynningafundur er upptaka þar sem ég ætla að fara yfir deiliskipulagsbreytingu í Leirvogstungu hverfi sem er nú í auglýsingu og til umsagnar helstu hagsmunaðila. Þar gefst öllum tækifæri að gera athugasemdir við þessa breytingu sem að snertir hverfið í heild sinni. Það er sökum ástæðina og aðstæðina í landinu sem að við viljum frekar taka upp kynningun og færa hana til ykkar sem að útskýrir hvernig gögnin eru framsett, hvernig er best að lesa úr þeim og hvenær og með hvaða hætti er best að gera athugasemdir eða komið ábendingar til okkar. Við viljum ekki kalla til stóra funda eða fá fólk í návi að augljósum ástæðum og teljum þetta bestu leið til þess að uppfylla skilyrði um samráð og upplýsingagjöf til þeirra sem að vilja kynna sér þessa breytingu. Það er áallanir sem við höfum varðandi deiliskipulagið í hverju. Ég ætla að fara yfir nokkrar glærur, útskýra helstu atriði og renna yfir nokkur þær ábendingar sem hafa borist okkur síðustu vikuna frá því að við birtum auglýsingu skipulagið í Mosfellingi og VF Sveitafélagsins. Leirvogstunguhverfið er staðsett sem sagt norðan við miðbæ og miðsvæði í Mosó. Þetta hverfi þekkja margir vel og hefur verið uppbyggingu á síðustu árum. Það sem við erum að gera hér er að yfirfara uppdráttinn í heild sinni, hverfið og hönnun og nokkur þeirra ákvæða sem varða frágang og annað innan svæðisins. Svæðið hefur verið lengi uppbyggingu og hafa verið gerðar á því ýmsar breytingar í gegnum tíðina. Mosfellsbær auglýsir nú þessa breytingu í samræmi við skipulagslög nr. 123/2010. Þessi breyting var samþykkt af bæjarráði til auglýsingar þann 15. júní síðastliðin. Við höfum beðið með kynninguna þangað til að fólk sé komið úr sínu sumarfríum og gefst þannig tækifæri betur á rýna gögn. Þessi rafræna kynning er í samræmi við skipulagsreglugerð og viljum við með öllu móti upplýsa alla hagsmunaaðilans vel og kostur gefst. Við viljum minna á að athugasemdafrestur við þessa deiliskipulagsbreytingu er til 10. október næstkomandi. Gögnin eru aðgengileg á vef okkar mos.is/skipulagsauglýsingar. Þetta má einnig finna neðst á heimasíðu eða forsíðu vef Mosbæjar, mos.is, neðst í svartri stíl. Það eru allar auglýsingar og allar breytingar sem við kynnum eða setjum í auglýsingar og samráðsferli hjá Mosbæjar. Gögnin eru tvennskonar, þetta er annars vegar greinagerð, þar sem að skrifað er helstu ákvæði og þeim lýst og þeim breytingum sem að orðið á skipulaginu hinga til og samantekt upplýsinga. Þar eru allar breytingarnar útlistaðar og lýsingar á þeim ákvæðum sem er að bætast við. Einnig er stór uppdráttur, breytingar uppdráttur skipulagsins, það sem fyrir má sjá gildandi skipulag eða uppruna skipulag hverfisins og nýtt skipulag, það sem búið er að setja saman allar þær breytingar sem að hafa verið gerðar í gegnum tíðina og innfæra þau ákvæði sem við erum að leggja núna til. Markmið deiliskipulagsbreytingarnar er nefnilega lagfæra stígakerfi eldra skipulags og aðlaga það landfræðilegum aðstæðum svo sem vegna hæðamismunar í landi. Einnig bætast við stígatengingar úr botlöngum Laxatungu. Í flestum botlöngum við Vogatungu og Kvíslatungu er gert ráð fyrir snúningshausum til þess að bæta aðgengi og er þetta viðbót við það sem áður var. Á Bæjarlandi koma til nýjar skilgreiningar sem að nýtingu hluta þess sem stærri garða lóða í hverfinu. Er þetta ein af þeim stærri breytingum sem við erum að leggja til og viljum eindregið að íbúar veri skoðanir sínar á þessu ákvæði við sveitarfélagið. Einnig bætist við almennir skilmálar frágang á lóðamörkum, girðingar, veggir og gróður. Þetta á við allar lóður í hverfinu, hvort sem að þær eigi við séu nálægt breytingum eða ekki. Endurskoðunin er þannig að endurskoðu deiliskipulagsins er að taka mið af ábendingum íbúum frágang og opinsvæði.
Við hefum fengið mörg erindi og átt í samtali og samráði við mjög marga íbúa á svæðinu sem og íbúa samtök Leirvogstungu hverfisins. Endurskoðun kemur í framhaldi af erindum sem sendt hafa verið skipulagsnefnd Mosfær til umfjöllunar sem og samráðsfunda með íbúa samtökum hverfisins. Hverfi er að mestu leiti fullbyggt en nokkuð er um að frágangi eða frágangur sé sett ábóta. Í endurskoðunni var lögð áhersla á að endurskoðun stíga og einstaka gatna auk skoðunnar á hver möguleik er fyrir íbúa nýta betur óskilgreind svæði hverfisins. Hér má sjá hvernig gildandi skipulags uppdráttur er framsettur. Hann sýnir alla lóðir og opin svæði, hann sýnir líka alla götutengingar og stíga. Við erum í raun að taka þennan uppdrátt og uppfara hann að öllu leyti. Við hann hafa bæst í seinni tíð heilgata sem heitir Fossatunga og er ekki sýnilega á þessari mynd. Einnig er búið að breyta mörgum húsa, botlöngum, skilgreiningum og fjölga jafnvel einingum eða einfalda ákveðin svæði með breytingar á byggingarreitum. Breytingardeiliskiplagsins hafa nefnilega verið 28 talsins þegar að þessi tillaga er sett fram. Þannig er að þetta skipulag sem er gildandi og búið er að byggja upp eftir með síðari breytingum var samþykkt 28. janúar 2006. Nýr uppdráttur er eins og nálgast má á vef Mosfellsbæjar með þessum hætti. Hann er töluvert skýrari og inn í hann hefur við fært allar breytingar sem hafa verið samþykktar í millitíðinni. Og vonumst til að síðar verði auðveldara fyrir bæði í búa og framkvæmdaraðala hugsanlega sem hefur eftir að vinna í hverfinu að fletta upp og skilja þar með væntingar uppbygging og svæðinu. Eitt af stóru viðfáðsefninu voru stígar. Á nýjum uppdrætti hefur verið farið við alla stíga í hverfinu. Bætt hefur verið við stígum þar sem að þótt hefur þörf á. Þá eins og til dæmis tenging milli aðalstígs við tunguveg við hverfið upp í gegnum botlanga Leirvogstungu. Innfærðir hafa einnig verið þeir stígar samkvæmt loftmyndum sem framkvæmdir hafa verið á svæðinu. Þess má geta að stígar almennt í skipulagi eru leiðbeinandi á uppdrætti og eru ekki hnitsettir. Stígar verða oft að taka mið af aðstæðum og legu landsins. Þannig erum við með þessari uppfærslu að reyna að taka frekar mið af aðstæðum. Einnig er gert ráð fyrir á slóðum í gegnum opin svæði milli botlaxatungu til þess að tryggja gönguleiðir og aðgengi. Þetta erum við að innfæra á uppdrátt. Það má sjá með þessum hætti hér. Þetta er eina stóru breytingum fyrir íbúa sérstaklega í laxatungu að eiga tengingar þarna milli. Milli húsa í hverjum botlanga er bæjarland sem er ætla til aðgengis. Við viljum bæta það aðgengi til muna og ná stíga tengingu þarna niður úr. Upp á milli botlanga og alveg upp í þau grænu opnu svæði sem þarna eru milli húsa, hugsum við síðan slóða. Þessi slóðatenging er ekki frágengin stígur eins og með bundnu slitlagi eða yfirborði, heldur verður hægt að þróa hann með öðrum hætti hugsalega síðar. Það getur verið með möl eða viðarkurli eða hvernig sem að við viljum þróa það og bæta þessar tengingar. En við gerum ráð fyrir því að eiga möguleikann á að setja almennilega stíga niður úr og vísum þar með fólki á að nota gangstéttar og komast þannig að tunguvegi. Þetta má sjá heilt yfir í þessari greiðu. Ég bendi á að hér hefur myndin verið lituð með rauðu þar sem að sjá má þessa stíga. Það er til einföldar og lestur og uppdrætti. Á stígar og uppdrætti eru almennt sindir bara með svörtum línum og með hvítri fyllingu eins og götur og eru þar með samgöngu æðar hverfisins. Og þeir sjáu eða hérna verða töluverðar breytingar með mikið betra aðgengi fyrir alla. Einnig eru við búin að einfalda stíga á tengingar við leiksvæði sem að staðsett er norðarlega í hverfinu og teikna þar inn til skýringar tvo einfalda velli. Þetta eru auðvitað bara leiðbeinandi og sér hönnun á hverju leiksvæði fyrir sig á sér auðvitað stað eftir atvikum. Við erum einnig verið að bæta tengingar leiksvæðisins upp í botlanga vogatungu sem eru næst svæðinu. Hér má einnig sjá það sem er syðsta svæði og næst Köldukvísl og Ævindýragarðinum að við erum búin að innfæra þá stíga svo þeir hafa verið framkvæmdir á síðari stígu málsins. Í upprunalegum uppdrætti var gerð leiðbeinandi tillaga að stígagerð og stígum sem að við erum núna bætt töluvert
og gert fleiri tengingar upp í hverfið. Þetta hefur verið framkvæmt á undanförnum árum og erum við ánægð með þá niðurstöðu að bæta aðgengi og gera það með fjölbreyttari hætti. Þannig að við fáum hugsanlega íbúa með betri tengingu inn í ævintýragarðinn þegar þeirri framkvæmt líkur. Með ábendingu sem við fengið síðastliðina vikuna var meðal annars fjallað skóla og leikskóla lóð hverfisins, grunn- og leikskóla lóð. Þar fengum við ábendingar hví stígakerfi sem að inn á lóðin í dag sé ekki sýnilegt uppdrætti. Það er vegna þess að stígakerfi innan lóðar lítum við á sem frágang á lóð samkvæmt byggingarreglugerð. Við erum ekki að teikna inn þá stíga sem fyrir í dag vegna þess að það myndi hugsanlega að binda framtíðar uppbyggingu eða breytt not lóðarinnar, verið til stækkunar, verið til breytingar, verið til einhverjar aðrar tilfærslur innan lóðar eða notkun á þessari leik- og grunnskólalóð til framtíðar. Við erum hins vegar með ennþá inni allar þær tengingar sem fyrir voru sem í kringum lóðina. Þar með eigum við bæjarland bæði með fram gangstéttum og með fram húsum til þess að eiga göngustíga og auðvelda þar aðgengi allra að þessari lóð hvaðan sem þeir koma úr hverfinu. Þess vegna er þessi lóð sýnd auð vegna þess að lóðafrágangur skal sýndur á aðal uppdrættum hús eins og fram kemur byggingarreglugerð. Síðan fórum við vel yfir snúningshausa í hverfinu. Í botnlegum Kvíslatungu og Vogatungu er nefnilega aðgengismál bætt. Rými í botnlegum gatna er þannig bætt með snúningshausum fyrir bíla. Bannað er að leggja í þau svæði, en það er það einungis hugsað til atvinnusvæði fyrir, er það einnig afsakið hugsað sem atvinnusvæði fyrir þjónustubifreiðar. Þetta var í fyrri hugmyndum ekki gert ráð að öllu leiti fyrir snúninga í botnlegum. Það hefur verið erfitt að atvinna sig og er markmið að með frágangi hverfisins verði kostur og landsvæði og rými til þess að vinna betur snúninga og koma þannig umbótum á þessa botlanga. Þið sjáuð hér á eldri mynd sem að hér sést hvernig frágangur átti að vera og hvernig gatan átti að eyðast út í grænt óskilgrænt svæði og hefur það reynst íbúum og öðru sem svæði fara erfitt þar sem að stórir bílar eða jafnvel litlir eiga til að þurfa að bakka beint út úr götunni. Teljum við þetta til mikilla bóta. Má sjá að þetta er á öllum eftirfarandi stöðum bætt og skilgreint í skipulagi. Það eru rauðu punktandi sem sýndir eru hér. Eitt af stærstu viðfangsefnum þessara breytingar eru viðbótar lóðir, svokallar. Við erum ekki að fara í lóðastækkanir eða breytingar á lóðum. Viðbótarlóðir eru sér skilgreindar í þessu deiliskipulagi og greinargerð þess. Við viljum einnig benda á að ekki er ætlast til þess að einnig neyðist til að taka við svokallari viðbótarlóð og eða þurfi að annast að svæði sem við skilgreinum. Þetta er frjáls viðbót þeirra sem að eftir því óska og miðast við þær eftirspurnir, fyrirspurnir og erindi sem okkur hafa borist á undanförnum árum og skipulagsnefnd hefur fjallað um. Þannig var leitast við að gæta jafnræðis og tækifæri allra til þess að eiga þennan möguleika vegna þess að lóðir í hverfinu eru almennt ekki stórar í meðan við stærð húsa eða þess óskilgreinda græna svæði sem fyrir er og íbúar hafa hug og væntingar til þess að geta nýtt betur og hugsaðum. Þannig er að stór hluti hverfisins einkennist nefnilega af óskilgreindu opnisvæði sem að raskast hefur mikið á framkvæmdatíma hverfisins. Það er því ábótavant frágang á slíkum svæðum. Markmiði er að reyna að ná sem bestri nýtingu og gæðum fyrir íbúa. Vegna aðstæðna og hönnuna hverfisins er ekki kostur á slíkum ánáttarleitum fyrir allar lóður í hverfinu. Og höfum við farið og rýnt svæðið og reynt eftir fremsta megni að verða við þeim ósku sem fyrir. Athugasemdir við þessa auglýsingu geta miðast við sjáu íbúar aðra mögulega leiðir eða frekari tillögur sem að hægt var að bæta í uppdrátt. Þær vilji vendilega fá sendar á umsagnar tíma skipulagsins. Þessar lóðir gefa hins vegar engar frekari byggingar heimildir í hverfinu, en það munur ekki reiknast inn í nýtingarhlutfall eða byggingar eða lóðir eða byggingarreiti. Sérstakir samningar verða gerði við hvern og einn lóðarhafa sem að hug hefur á því að taka við svona svæði og nýta það undir sig og sína fjölskylduhugsanlega.
Afnotareitirnir eru merktir þeirri lóð eða eru aðliggjandi þeirri lóð á uppdrætti sem að þeir munu fylgja. Þannig er bundin lína þar á milli og brotin lína að öðrum svæðum. Heimilt er að rækta reitina upp, ekki er heimilt að reisa mannvirki á þeim sem að eru þar með óaftur kræf eða gera á þeim slíkar breytingar sem að ekki falla að skilmálum þessu. Að öðru leiti munum við láta skilmálum lóðafrágangsskipulags sem skilta sem og reglugerð frágang lóða samkvæmt byggingarreglugerð. Hér má svo dæmi hvernig þessar lóður eru sýndar og hvernig þær tengjast. Þetta er Laxatungan og þar eru ansi mörg óskilgreind svæði sem að íbúar hafa kallað eftir og viljum við gefa kost á að nýtist frekar en nú er. Brúnureitirnir eru sem sagt viðbótarlóðir eða hugsanlega stækkanir úr lóðum. Að hluta til er við búin að mæla þetta út en þetta er að einhverju leiti óskilgreinda stærðir og ekki ætlast til þess að einstaklingar taki við öllu svæðinu vilji þeir koma til samráðs eða samninga við sveitarfélagið það. Ég seti hérna rauðar línur til þess að auðvelda lestur og því sem að augljóslega liggur fyrir hvaða lóðum eftirfarandi bleðlar eða spildur tengjast. Hér má sjá til dæmis á öðru svæði upp í Kvíslatungu og meðfram Leirvóstungunni að mikið er af slíkum svæðum. Slíkir bleðlar eru oft undarlegir læginu, þeir taka af sér mið af núverandi byggð, þeir snerta líka þar sem að skráðar eru fornminjar eða fjarlæðir milli húsa og einnig aðgengiskröfu sem gerði bæði skipulags reglugerð og við sem sveitarfélag ætlumst til þess að geta komist að þeim grænusvæðum sem ekki muni falla undir þessar lóðir. Því verðum við að hafa aðgengi að þeim svæðum. Hér má sjá, þetta eru tillögur af þeim svæðum sem að sveitarfélagið er tilbúið að gera samninga hvort sem það er að hluta til eða heilt. Enn og aftur minni á að við erum ekki ætlast þess að neitt taki þetta og þetta eru bara sér samningar sem eru viðbót við þá lóðlegu samninga sem að íbúar hafa í dag undir húsin. Viðbótar reitir og frágangur þeirra lóða er nefnilega með sérstökum kröf. Viðbótar reitir lóða eða svo kallar garðarlóðir eins og við erum reynt að hugsa það verða samþýttar gegn gjaldi. Það verður lítið að það gjald er ekki ákveðið í dag en það erum við núna bara að kynna skipulagið. Bæjarráð mun fara með slíka samninga á síðari stigum. Eftirfarandi skilmálar gilda not aðgengi á reitunum. Þessi reitir þarfnast nefnilega ákveðins leyfis nokkura þátta séu verið að fara í einhverja frekari framkvæmdir. Það sem hins vegar þarfnast ekki leyfis eru eftirfarandi. Heimilt verður að rækta leitina með grænum yfirborðsfrágangi tyrfa og slétta. Heimilt er að nýta lóðir undir einfalda ræktun, matjurta og grænmetis. Það sem þarfnast ekki samþykkis okkar en hins vegar samþykkis nágranna er að girða má lóðirnar með einföldum hætti á lóðamörkum. Girðingar mega ekki valda varalegu raski, vera óafturkræfari eða skapa óþægindi fyrir nágranna vegna útsýnis eða skuggaðarps. Nánar skilmála verður fjallað í sérstöku samkomulagi milli íbúa. Þetta má líka allt lesa betur í greinargerð. Það sem þarnast leyfi sem er frá sveitarfélaginu er að fá leyfi fyrir skúrum sem mega liggja upp að reitunum en ekki innanvera neðan með samþykki sveitarfélagsins. Slíkar byggingar skulu almennt vera smærri í sniðum. Hér er verið að vísa í smáhýsareglugerð byggingareglugerðar eða smáhýsa ákvæði byggingareglugerðar og slíka skúra á lóðum. Samþykki nágranna og eða sveitarfélagsins þarf ef að reisa á skjólveggi eða girðingar nær lóðamörkum en sem nemur hæð þeirra. Og þetta er skilgreint nánar. Það sem er óheimilt á þessum lóðum og skiptir kannski mestu máli þessu samingi er að ekki er heimilt að reisa mannvirkjareitum. Skúrar mega ekki liggja upp að reitum eða ekki innan þeirra nema með samþykki sveitarfélags. Ekki er heimilt að geyma bifreiðar eða ferðavagna eða önnur hýsi á þessum viðbótarlóðum. Viðbótarlóðir gefur ekki frekar byggingar heimildir við núverandi húsnæði. Not skuli ekki hafa skerðandi áhrif fyrir nágranna eða trufla friðhelgi einkalífs annarra. Annað sem við viljum að koma fram er að allur kostnaður við framkvæmdir, léttargirðingar eða torffellur og lóðarhafa. Sveitarfélagið tekur ekki þátt í slíku. Nánar skilmálana verður síðan fjallað í þessu samkomulagi.
Hér sjáðu aftur nýjan uppdáttinn sem við óskum þess að þið rýnið og gerir aftursundi við. Hins vegar bætu við líka almennum frágangi á lóðamörkum í hverfinu. Mér langar að fara yfir nokkur helstu atriði sem að koma fram í greinargerð. Þetta er ekki tæmandi listi sem fer yfir hér og má betur lesa í gögnum. En við viljum minna á að hér eru við að tala almennt allra lóða eins og þær eru fyrir í dag. Breytingin er sú að við erum að gefa frekari heimildir heldur en byggingarreglugerð gerir í dag og skilgreiningar sem að vantar í gildandi deiliskipulag. Í hverfinu verður nefnilega núna heimilt að setja girðingar, veggi og gróður alltaf 80 cm að hæð á lóðamörkum aðliggjandi lands bæjarlandsins, sem er eigu Mosfellsbæjar, án sérstaks samþykkis sveitarfélagsins. Annað skal tilkynna umhverfisviði Mosfellsbæjar og þá helst byggingafulltrúa. Skjólveggir og girðingar mega almennt ekki vera nær lóðamörkum en sem nemur hæð þeirra án samþykkis. Þetta er ákvæði byggingarreglugerðarinnar. Samþykki nágranna eða sveitarfélags þarf því að liggja fyrir ætli íbúar að reisa skjólveggi eða girðingar, hvort sem þeir eru stiftar eða timbur, á þessum lóðumörkum, aðliggjandi lóðar eða bæjarlandsins. Viljum við árétta þetta sérstaklega. Gróður má ekki fara út fyrir lóðumörk þannig að greinar trufli aðra og aðgengi gangandi vegfarandi verði heft. Lóðarhafi skal skila lóðsynni í þeirri hæðasetningu sem framkemur á mæli og hæðablaði. Sveitarfélagi ber ekki ábyrgð á því að búið sé að fletja út lóð eða hækka hana í landi og vandræði sé með frágang og lóð. Ætli íbúar eða framkvæmdaraðili sér slíkt er æskilegt að hann gangi frá því, hugsanlega með veggjum, steiftum mannvirkjum eða hleðslu og er það og skal sína slíka frágang í hönnugögn. Þessi kostnaður fellur einnig á lóðarhafa. Frágangur lóðar skal vera sýnulegur í hönnugögnum og aðaluppdráttum hús. Þar með talið eru þessi steypti veggir og önnur landmótin. Mikilvægt er að allur frágangur taki mið af aðgengjum hverfið, þar á meðal gangandi hjólandi og akandi umferðar. Frágangur og framkvæmdir mega ekki skapa hættu í umferðinni þar sem ökumönnum er hindri sín. Viljum við árétta þetta líka sérstaklega og erum við að reyna að bæta umferðaröryggi með skilmálum þessum sem öðrum aðgerðum í hverfinu. Og meira má lesa um það í þessari greinagerð og umferðir öryggis áallinu sveitarfélagsins. Þá minnum við aftur á að öðru leiti gildir byggingarreglugerð þegar frágang, lóða og hönnunar uppdrætti erum að ræða. Gögnin eru, sem fyrir segir, greinagerð og uppdráttur aðgengilegt á vefnum og athugasemdafresturinn er til 10. október. Einnig er þetta nálgast uppdráttina hér á upplýsingatorgi og í skjá við bókasafnið. Þannig er að við viljum fá athugasemdir sendar skriflega á svo helstu upplýsingum sendanda. Það er með nafn, kennitölu, hugsanlega heimilisfang eða aðrar upplýsingar sem gefa okkur kleift að hafa samband við einstaklingin, svo sem símanúmer og helst einhvers konar netfang eða mail. Þetta á að vera stílað á eða skrifa til skipulagsnefndar Mosfellsbæjar má bæði koma í tölvupósti á skipulag@mos.is eða berast hingað útprentað eða handskrifað í þjónustuver að þveraltu 270 Mosfellsbær sem eru bæjarskrifstofnar. Mér ætla ég ekki að fjalla í þessari yfirferð. Við munum ennþá taka við ábendingum, spurningum og hverju sem er varðandi lestur eða yfirferð þessara gagna, hvort sem að það er aðstoð við að skilja eða reyna að greina úr. Það má gera þá símatíma, bæði í skipulagsfulltrúa eða verkefnastjóra skipulagsmála sem og einnig mást alltaf senda okkur póst á skipulag@mos.is. Ég þakka bara áhörnina og vona að þessi ferð hafi verið gagnleg við aðstoð að fara yfir gögnin. Takk fyrir.